Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Hasim Asari. Terima kasih kalian sudah mengklik video ini dan semoga yang sudah mengklik video ini dan juga menonton videonya, semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat tanpa kurang suatu apapun. Dan tentunya dimudahkan segala urusannya, dilancarkan rezekinya dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Oke, terima kasih. Kita kali ini akan membahas lagi tentang bahasa ya, bahasa Melayu Malaysia dan bahasa Indonesia ya. Kali ini kita akan tonton sebuah tanggapan dari Profesor ya. Profesor siapa ini? Gelap sekali ya. Dawang. Nah, nanti kalian lihat sendirilah kita setelah kita tonton baru kita reaksi ya. Kita kasih tanggapan nanti setelah kita tonton. Oke, langsung saja tanpa basa-basi, jangan lupa like, comment, and subscribe dan bila perlu di-share. Terima kasih yang sudah membantu channel kami. Kita lanjut tonton videonya. Mengenai bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi kedua ASEAN tersebut. Berikut adalah curitan siaran langsung daripada saluran YouTube Mahir Live. Kerajaan kita, terutama sekali yang amat berhormat Perdana Menteri, baru-baru ini ada kata mencetuskan satu idea untuk mengenai bahasa Melayu sebagai bahasa resmi kedua ASEAN. Mungkin Datuk Seri boleh ulas sedikit. Ya, gagasan itu gagasan yang sebenarnya merupakan satu kelanjutan daripada usaha sejak tahun 1980-an. Gapena di bawah pimpinan Tan Sri Allahyarham Tan Sri Ismail Husin sebagai contoh sejak tahun 80-an sudah berusaha mengangkat bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Dan perjuangan ini berterusan. Alhamdulillah yang berhormat Perdana Menteri kita mengangkat semula perjuangan ini berdasarkan realiti atau kenyataan bahawa bahasa Melayu adalah bahasa terbesar di Asia Tenggara. Jumlah penutur lebih kurang 300 juta. Sekitar 40% lebih. Artinya penutur yang berada di Asia Tenggara faham. Dan negara yang utama adalah ASEAN pun, Indonesia, Malaysia, Brunei Darussalam, bahkan Singapura, semua meletakkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan masing-masing. Kita ada rakan-rakan dari Kampuchia sebagai contoh, Laos, Myanmar, Vietnam, mungkin Papua New Guinea atau Timor Leste. Itu sebenarnya juga sebahagiannya ada penduduk yang memang dapat bertutur bahasa Melayu. Jadi atas dasar itu pernyataan Perdana Menteri itu pun sangat lunak dan sangat tawaduk. Itu bahasa rasmi kedua ASEAN, tidak terus dikatakan dilonjakkan bahasa rasmi ASEAN. Bahasa rasmi kedua dengan harapan satu masa akan menjadi bahasa rasmi ASEAN. Dan ini sebenarnya suatu pernyataan yang berdasarkan, saya katakan, realiti, penerimaan. Kerana seperti kata yang berhormat Perdana Menteri kita, negara-negara lain pemimpin ini bercakap dalam bahasa masing-masing. Laos, Kampuchia, bahasa Khmer, bahasa Vietnam. Jadi mengapa tidak bahasa Melayu termasuk yang dikatakan bahasa Indonesia itu diangkat menjadi salah satu bahasa utama ASEAN? Dan soal ini timbul barangkali salah faham ataupun saya katakan terus terang sebagai sentimen kenegaraan. Yang dikatakan bahasa Indonesia itu asalnya bahasa Melayu, dan ini diakui oleh almarhum Presiden Soekarno, Profesor Muhammad Yamin, antara yang menggerakkan kebangkitan kemerdekaan negara Indonesia. Dan dalam Kongres Bahasa Indonesia kedua di Medan sebagai contoh, itu tahun 1954 masih disebut yang dikatakan bahasa Indonesia itu ya asalnya bahasa Melayu, tapi dia robah menjadi bahasa Indonesia atas kebangkitan nasionalisme untuk keutuhan politik entiti politik Indonesia. Saya tak ada masalah dan sangat menyokong, sangat mendukung semangat nasionalisme yang kuat, kerana mereka berdasar pada Sumpah Pemuda pada 28 Oktober 1928. Kami pemuda-pemuda Indonesia mengaku kami bertanah air satu, negara Indonesia. Berbangsa yang satu, bangsa Indonesia. Berbahasa yang satu, bahasa Indonesia. Itu keselarasan dan soal pernyataan semangat kebangsaan. Tetapi dalam hal yang dikatakan fakta bahasa, fakta linguistiknya, nama yang berubah itu tidak mengubah hakikat bahawa bahasa Indonesia itulah juga sebahagian bahasa Melayu. Jadi kalau di pihak Indonesia ada keterbukaan sedikit untuk bagi saya istilah itu boleh saja kita berkompromi. Kita ada pengalaman dalam Majlis Antarabangsa Bahasa Melayu MABM yang digerakkan pada tahun 2000. Pendukungnya Malaysia, Indonesia, Brunei Darussalam. Dan ketika itu kita menggunakan istilah bahasa Melayu
Sempang Indonesia. Dan ini bagi saya satu jalan tengah, kompromi yang boleh diambil, dengan tidak membuang nama bahasa Indonesia, tapi jangan juga membuang nama bahasa Melayu. Apa salahnya bahasa Melayu Indonesia? Itu satu. Dan bagi saya, kita harus juga menghormati pandangan pemimpin tertinggi negara Indonesia. Presiden Jokowi sendiri apabila menerima gagasan daripada Yang Berhormat Perdana Menteri kita, beliau secara spontan mengatakan, ya, saya mendukung, saya menyokong untuk bahasa kita diangkat. Artinya itu pemahamannya betul. Tapi yang lain saya kira itu bukan tidak faham, tetapi mungkin soal sentimen kenegaraan. Bagi saya itu bagus dalam semangat nasionalisme, tetapi jangan kita lupakan atau kita nafikan bahawa bahasa Indonesia itu sebahagian dari bahasa Melayu. Kita bekerjasama bersama-sama mengangkat bahasa kita bersama, bahasa serumpun. Tok Sri, gagasan yang dibawa oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mengenai perkara ini, bahasa resmi kedua ASEAN ini, bukan sesuatu yang mudah nampaknya. Betul. Bagi Datuk Seri, apakah halangan-halangan dan bagaimana misi ataupun gagasan ini boleh menjadi kenyataan? Memang tidak mudah. Saya sendiri melihat bahawa selagi negara yang penutur bahasa Melayu terbesar, Indonesia, tidak menerima gagasan ini, memang sukar. Kecuali dengan ada perundingan secara timbang terima, sebagaimana yang berlaku dalam, saya katakan, Majlis Antarabangsa Bahasa Melayu, dalam MABI, Majlis Bahasa Brunei Darussalam Indonesia Malaysia, kita ada persefahaman menggunakan istilah bahasa Melayu Sempang Indonesia. Kalau demikian, perundingan saya kira perlu digerakkan terus menerus dalam semua kelompok. Ada juga kelompok di Indonesia yang ikut serta dalam gagasan ini. Artinya bukan semua orang Indonesia menolak, sebahagian, tetapi tidak memperbesar kelompok yang ingin bersama ini. Kita memerlukan waktu sedikit. Kalau itu dapat diselesaikan, saya kira insya-Allah tidak ada halangan lain. Kerana saya kira negara-negara ASEAN lain, anggota yang lain seperti Kampuchia, Vietnam, Laos, Myanmar itu tidak mungkin akan menolak gagasan kita, kerana mereka juga melihat kewibawaan bahasa Melayu yang didukung oleh Indonesia, Malaysia, Brunei Darussalam, bahkan Singapura juga meletakkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Jadi diperlukan perundingan berterusan. Oke ya, terima kasih sudah menonton video ini. Nah, silahkan kalian semua beri tanggapan terbaik kalian. Menurut kalian gimana? Menurut kalian apa yang harus kalian sampaikan? Silahkan sampaikan di kolom komentar, boleh saja ya. Kemudian buat teman-teman semua yang selalu mendukung channel ini, terima kasih banyak. Semoga rezekinya dilimpahkan dan diberikan kesehatan. Oke. Yang tadi sudah disampaikan oleh Profesor, di sini ada kata-kata yang disampaikan beliau, ada sebuah kalimat, bahasa Melayu sudah dituturkan lebih dari 300 juta jiwa ya. Nah, itu tadi adalah mungkin yang dimaksud salah satunya lebih banyak dari orang Indonesia ya. Beliau mengatakan bahwasanya bahasa Melayu juga dikatakan digunakan oleh warga Indonesia. Nah, itu tidak, menurut saya ini menurut pendapat saya, karena Indonesia juga punya bahasa sendiri, yaitu bahasa Indonesia, bukan bahasa Melayu ya. Melayu sama Indonesia berbeda. Jadi ketika Profesor ini mengatakan bahasa Melayu Indonesia, tidak, bahasa Indonesia sendiri, kalau kalian mau bikin bahasa sendiri silahkan ya. Itu menurut pendapat saya. Silahkan pendapat kalian boleh tulis di kolom komentar. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.